Yak ari laiwi malkhung borok twijak bus philjagwi thangkha. Sak derekha khorok 12ni. Patimung kokti sal sarikni dam 7ni soti 30 swk tamani jorao. Patimung patikha Khowai thanao khopjak Khowai Agartala Lahar Pohormura amchaio. Sak derajak rokno sak naimungni bagwi Khowai hangkor sakham nogo horwi rwkha. Koktwmano sai mankha, borok twijak bus malkhung Agartala Radhanagar bus stand ni Khowai bwkhak thangwi tongmani. Obo hai jorao no Khowai Agartala Lahar Pohormura Jajur ganao sogwi kheno TR 01A 1236 number ni borok twijak bus malkhung yak ari laijagwi lahar ganani kwrwngsa kuthuk 40 foot kuthugo kwlaiwi thangkha. Bus lahar patimani koktwma khwnawi amchaini lukurok thangwi soikha. Aboni bisingono borok rokno kanini bagwi borok ongkhor laikha. Patimani koktwma manwi thangwi soikha hor bwtharnai brindiarok. Sak derakno khosawi Khowai hangkor sakham nogo tubujakha. O pati thani o khorok 12ni sak derakha. Aboni bisingo khorok 7ni belai sak kwlaijakni bagwi Agartala ni GB sakham nogo refer khlaijak hwnwi koktwmao sawi mankha. Kami amchaini lukurok pal pal khlai chetongma bai sak derajakrokno tisawi mankha. Jora kisani bisingono patima thaio thangwi soikha Khowai hangkorni additional DM. Sakham nokni bisingtwi koktwmao sawi mankha, bus lahar malkhung pati thani o khorok 12ni sak derakha, aboni bisingo khorok 7ni belai sak kwlaijakni bagwi Agartala ni GB sakham nogo refer khlaijakha. Phiyaba o koktwma swimani joratwi khoroksa phano thwimani koktwma kwrwi kho. Bus lahar malkhung patimani bai amchoi tao belai kirikoro wnglaijak. বাস গাড়ি দুর্ঘটনাগ্রস্ত হয় আমাদের খোয়াই পহরমুড়া ব্রিজ সংলগ্ন এলাকায়। রাস্তা থেকে নিচে গড়িয়ে পড়ে যায় এবং এর পরিপ্রেক্ষিতে আমরা দেখতে পেয়েছি যে 11 জন এখন পর্যন্ত খোয়াই হাসপাতালে এসেছেন চিকিৎসার জন্য এবং এই 11 জনের মধ্যে এখন পর্যন্ত চারজনকে জিবিতে রেফার করা হয়েছে। ডাক্তারবাবুরা চেষ্টা করছেন এবং তারা গুরুত্ব বুঝে যাকে জিবিতে আগে রেফার করা প্রয়োজন, সেই অনুযায়ী তারা জিবিতে রেফার করে চলেছেন এবং এখানেও তাদের চিকিৎসা, প্রাথমিক চিকিৎসা চলছে। তো এটা অত্যন্ত দুঃখজনক ঘটনা যে এইভাবে একটি বাস গাড়ি নিয়ন্ত্রণ হারিয়ে রাস্তা থেকে নিচে গড়িয়ে পড়ে যায় এবং পরবর্তী সময় ফায়ার সার্ভিসের গাড়িকে সাইড দিতে গিয়ে একটা সরকারি গাড়িও সেখানে এই পারে অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে যায়। তো এতে দুর্ঘটনাগ্রস্ত হয় দুটি গাড়ি। তো আমরা সত্যি মর্মাহত এইরকম একটা দুর্ঘটনার জন্য এবং আমরা সবার দ্রুত আরোগ্য কামনা করছি। আগরতলা থেকে খোয়াই আসার পথে একটি মিনি বাস গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে পহরমুড়া নদীর আগে, চাক বের জায়গাটার নাম। ওখানে প্রায় 15 থেকে 16 জন ওরা ইনজুর্ড হয়েছে। সঙ্গে সঙ্গেই পুলিশ, লোকাল মানুষ এবং ফায়ার সার্ভিস গিয়ে ওদেরকে রিকভারি করে হসপিটালে আনা হয়েছে। সবাইকে প্রাথমিক চিকিৎসা দেওয়া হয়েছে। এর মধ্যে ছয়জন রুগী, তাদের ইনজুরি একটু বেশি আছে, মেজর ইনজুরি আছে, ওনাদেরকে আগরতলাতে শিফট করা হয়েছে। বাকিদেরকে খোয়াই hospital doctor team under the leadership of the MS ওনারা চিকিৎসা করছেন এখানে।